BJP no je challenge khainai, thapla chanai, thapla chanai. 35 bosor CPM, bono se phusawi thapla chari khiman hwnkhe, sotto moto party nwng kuno khaimaya chini sotto moto party. Sotto moto party kuch nahi kar payega. Sudhu somoy opekkha. 35 bosor CPM, bono se phusawi thapla chari khiman hwnkhe, sotto moto party nwng kuno khaimaya chini sotto moto party. Sotto moto party kuch nahi kar payega. Sudhu somoy opekkha. Khajani takhuk tei bukhuk song. Abaino bwskango chwng jara BJP kormi, BJP kormi no jodi attack khaikha khai, chwngbo prostut ma tongnai, prostut ma tongnai, prostut ma tongnai. 35 bosor CPM jebebo ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho. MLA rok, MDC rok, tei bwskango achukjak chini leader rok, tei jotto hakchal sampani ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song. Bwskango chini ADC sarkar tubui de mano? Tubui de mano? Tubui de mano? Bwskango ADC sarkar BJP no dokhol khai tongo. 28 tani bisingo 28 tano BJP dokhol khainai. Sudhu somoy opekkha. BJP no sara tei Tiprasa rok bisas khailiya. Eni simi je jora okhor paibaikha Tiprasa rokni bagwi kok sasawi, dopha, jati hinwi sasawi, emotion phwnangwi ADC dokhol khaiwi Tiprasa rokno kuno khaiya khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango jodi no mankha khe Tiprasa rokni bagwi hamkrai BJP no khai mannai, Modi ji no khai mannai, chini rajyoni jonpriyo mukhyamantri khai mannai. Sakla khajani takhuk tei bukhuk song. Abaino bwskango chwng jara BJP kormi, BJP kormi no jodi attack khaikha khai, chwngbo prostut ma tongnai, prostut ma tongnai, prostut ma tongnai. 35 bosor CPM jebebo ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho.